Harald Waldlitt, Albrechta von Gordon, ponoć znana do dziś w Niemczech. Koledzy mnie przekonują, że w Niemczech jest ona śpiewana marszowo, tak prusko. Tu jest bardziej to marzycielsko śpiewana piosenka. Tekst polski, pamiętam jak mój dziadek to śpiewał. To jest piosenka, która była w Wielkopolsce ewidentnie bardzo śpiewana, bardzo pamiętana. Tekst jest taki ludowo, powiedziałbym, nie do końca trąbca dracki, taki gwarowy i właściwie prosty, naiwny, ale mym zdaniem bardzo chwytający za serce. I do dziś wiele osób ją pamięta. Myśmy ją z zespołem ponownie zinstrumentalizowali i wprowadzili. O czym ona opowiada? Otóż o tym, że w momencie, kiedy się skończyło powstanie w swojej głównej fazie, wcale jeszcze nie było pokoju, był rozejm, no ale była możliwość, przynajmniej tak sądziło dowództwo w Warszawie, które nie dowodziło powstaniem, ale dowództwo Wojska Polskiego Piłsudski, że można by było stąd wygenerować z Wielkopolski jakieś siły, które mogłyby wspomóc walczący Lwów, który wciąż był zagrożony i to mocno przez Ukraińców. I rzeczywiście taki oddział z Wielkopolski pojechał, bardzo dobrze się sprawił, potem powrócił. Poznaniacy mają tam, czyli Poznańczycy właściwie, Wielkopolanie mają na cmentarzu obrońców Lwowa swoją osobną kwaterę. Jeden z nich spoczął też w głównej krypcie, jako właśnie, można powiedzieć, egzemplifikacja tych, którzy przybyli do Lwowa bronić tego miasta, przybyli z innych dzielnic. I to jest piosenka, która to właśnie przypomina. Ja na niej skończę. Jak gospodarz pozwoli, to potem po jakimś czasie można by zrobić jeszcze, nie wiem co, kawę, herbatę albo coś, ale nie należy przedłużać, a ja już gadam tak dużo, że no, będzie można przy kawie porozmawiać o Cytadeli może właśnie. Wśród nocnej ciszy pod Lwowem stoi Poznańczyk przed wrogiem. Na niebie śliczne gwiazdeczki przynoszą pozdrowienia z chateczki. Na niebie śliczne gwiazdeczki przynoszą pozdrowienia z chateczki. Przy kulomiocie on stoi, duma o kochance swojej, czy ją raz jeszcze uściśnie, nim go ta czarna ziemia przyciśnie. Czy ją raz jeszcze uściśnie, nim go ta czarna ziemia przyciśnie. Wtem biją ciężkie harmaty, on się nie boi granaty. Raz umrzeć trzebno, mówi on, dla swej ojczyzny jest to miły zgon. Raz umrzeć trzebno, mówi on, dla swej ojczyzny jest to miły zgon.